والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. فأكثروا فيهن من التهليل أقوم بوتو أن لا إله إلا الله ألو فولسيا والتكبير أن الله أكبر فولسيا والتحميد أن الحمد لله فولسيا. أنت سافون بارين ينبون داينا إكنا سون تلكين هكذا بتلو نينتو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نينو ولا حول ولا قوة إلا بالله لا لك ما شاء الله. إكنا سون تلكين هكذا بتلكين نينتو نونت تلوكو نونتو ينتو إما سينيا ولي كلين سوتو جن مين فوتو إما سينيا ولي كلين سوتو إبا فولي كامتو لحالا كمالي تبيرتو حالا كمالي بارتو حالا كمالي إمارشتاتو حالا كمالي مغساندونتو حالا كمالي وغتي يخا كتفيسين سينيا ولي كلين ستوتلين كونو. وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يا ليت يقولوا على لا استندمي سك منكوسو akoka se kundunne minga kahate kunyi mati ite soje kujo kolete minga kahate kujo kolete ite soje kunyi malti wose ke bo solo mela butu misal to ate senyinta haynje senje mala misal to ninje ma hayneme ningi ni kasay ite ta tono keta muntinto na fode ibati sigila bun kono ibati nje se mo kemela ya karsan nani ha fana ni hanana ni d'accord ite jine misil mo dole ngay bo jense ha misil mo do ngay bo le yirwa ita isigila bun le de it kurata njensen na sile nyinga munke ite amunkiye inata gorol dima bambe gori ngella o mansto dole hikili hima to o mansto ya dole place kan o mansto dole ketile kenya kan fusi malleka fu masibo millatika imma jangaru ma hana sini hita tinya non ta konto filma do hana non ti jus faro do ista masibo jus faro min de bolka nimmo hokata mu'minoti ila mu'mini ya sahata iba ala kuto milkela ibn al-qayyim ko altara safan babo to janne imma din saya imma lettiga golengalu ifate to non tele na fuloto non tele ko do to o masibo misra be misra masamane kan يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية
راضية راضية راضية راضية مرضية sadi wantije ya letani wantije man fenje min masilanta hada madin fi khayna lo ikilin na ta burgun sun habu algiyama ikilin ne be tahala burgun sun ata algiyama inan ta tali nofe ibaban ta tali nofe ina hakilin ta tali nofe ikin ta tali nofe musuta mo ta tali nofe ni rake ku ila taw hajmaya ni ma ke ku isafal mu kollaban ku jawya almun kislo na hakili ni kama ni kata misinya tonko malgama lo sini munga ke man hiji ninki halin betga man ferel sto يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خيرة علم سيلا خيرة علم نبات علم تلعلم جنة الفردوس لما علم كسر جهنم ما علم كنا دي حرس كنا بوما بمين جننا خير كوتا دنيا نلقى علم سطوسا يالين ينبسلن فين فين البلاو كوتا دنيا نلقى من غمين لو مامي علم كسر علم تنقلاما علم سترة علم حجاب لا علم باور التنوجي لما علم كيفير والسن يالين على كنا بارنا فون نيكن دو باتو علم كسر فتنوما علم كسر فتنوما المنكس لا جاهلية ما المنكس لا جهنم تقو السلو المسيبو ما أرجنة تقو السابوني ما أكينيا الماسون يالم بي اللهم صل الله الجامع آمين الله رب. وفي الجامع الصحيح أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. قال لك عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عمر لا حديث ينتو أقول لك لها بنجي صلى الله عليه وسلم وني ابن عباس فننا حديث تكلمتين سناسي وفنما كما درتو فننا منا أقولون تكيرين لوم من غبون عليا سبحان الله مغول سي كوتو سيجيلي نين غبون توليا بر الله كيلا عليه الصلاة والسلام ولكن لنا لكو كم من عرب كان كفو فوكيلا مؤمن كان كفو فوكيلا مؤمن كان كفو فوكيلا منا أتنا كمتا إلى حكيلو دعنا يسون تونو لتاتو بر تونين من غسيه تتنو فرنا تا فرن بيبون سنا بحرون تولي habodi aman sa dangala ako lun tekeri mingabun alaya akoto don kinga tilitan folo ngetil tan min kon alla kila alayhi salatu wassalam ala tono dole saha
ajena muholu suindi minka baro hasia mose minke bara nyimato tilitan folonto baranata munti piska halo dobi je fugaro mo gonin tabulu dobi je la funtu ma me sunno dobi je benita akofa akthiru fihinna min at-tahlil akum bawto alla ilaha illa allah alu folasiya والتكبير أنا الله أكبر فولاسيا والتحميد أنا الحمد لله فولاسيا أنت سافون بارين يمبون داينا إكنا سون تلكين هاتم بتلو نينتو سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نينو ولا حول ولا قوة إلا بالله لا لك ما شاء الله إكنا سون تلكين هاتم بتلكين نينتو non te tilu konon to into iman sinya wuli kilin soto ngene min foto iman sinya wuli kilin soto iba fole kamato le hala kamali tabiru to hala kamali bara to hala kamali imar shetta to hala kamali magsana dun to hala kamali wati ya kata fi sen sinya wuli kilin soto tilin kono ni ha wuli kilin soto wala haninga beti ni ha wuli flesto wala haninga beti ni ha wuli sabasto wala haninga beti nyinta de ko fani hada wuli kilima nyintoti ya hakata ha ta kemo ma ta bul wuli kilinge ma bar wuli kilinge ya hakata ay to Allah kila alayhi salatu wasalam ala barani ma fo ako lunte kere min baro hadi ali ghasalu nyirti anatana baro illati baqiyatu salihatu dole munti haray lon dinga la baqiyatu salihati comme Cheikh Ibn Baz haba gejamina rahimahullah barani ma bemu baqiyatu salihatu lati akoto avenir misal to e kafiru ya munke kabiri halon kibe den na dunya janne itolle londo kasabuma ahala godo économiser hala mara allaham funlumoye subhanallah hala mara allaham funlumoye atenia musume bara lummin nano ba ulu ba barka yin titoli ako itata appartement ken do san fen ninki ba hajo sabula itato be bulagi kabiri misil mod mim mala dino lo oko kombo to ko tiba gol tayinde be sakhari wolu halun kite den na dunya dam wolu tante 100 milliards tile londo to il tante 100 milliards kemeti milliard wuli kilinte éternellement abadan lemu wolon ko le tulbulu inati la baro ben sankebe bara la baro misal to atulbe biasla mbe gol konakiri dombe ta Dakar nyinga ero wuli kilim bula kon kabe kar kilin de kelaji hakilima do nyimbe tala habod le gine dunya dam akene sate fuiti dunya da tala no tal sanjel kelje sankeme o varam barta hadal si wuli kilim bula kon kafar biasla afo doy mu hakil malti le wul kili de karta lay mu hakil ma balti puisque dinal ko yu dari habe ala karu kili elema ala wuli kili ngi sala karu kili ngi sile bari yale itele wuli kili ngi sile san wuli ke mo yisi ile wuli kili ngi sile san sa wuli kili ngi si ile wuli kili ngi sile san kili ngi si ali le bias punto jangay na hakili ngi alu al fando to be bias le jenya yu daroka ala le fando to be biasla jenya yu khudaroka doy ngalon kabe denna dugun ninga la janne wa hala fando to be haben dugun ningo la distance ma adabe waxto min kal dugun ningo la doy ngata min bo nyato o fango kasago ke ite min be taxala fo dugo danga dunya en kono la ite hita be min be dala ko maja atondron bias bani hala sa ala hagigo nyama bias fonte ha tu tellement ka taxadu la hastu na kilalu ngakalne hajanya je betege ha tugu na avenir ta dunya jam avenir min be dunya jam la banku nyimal ni hala banku nyimasto e bata avenir nyimasto mo ho min ngalo kabe den najam wa hala dunya to ben abeden na dunya janne ite halo kinte den najam nyilnati ke hasado tuji ay gori ni ngala hasumo tuji ay gori ni ngala ha hijo tuji ala sahade isem mo hoje amang hijo godo wululu asabi asijalu ke hatala satela kamar ba kama ki hatala je kopariza na munti asa wuli jalu la kun wata hoto mamira asa doya wululoti yinne sahade kay tulunna atulun to stado algiyama atulun to istado algiyama alum bulanga sadi wontije
ya letani wantije man fenje min masilanta hada madin fi khaynelo ikilin na ta burugun sun khabo algiyama ikilin ne betala burugun sun ata algiyama inan ta tali nofe ibaban ta tali nofe ina hakili ta tali nofe ikin ta tali nofe musuta mo ta tali nofe ni rake ku ila taw hajmaya ni ma ke ku isafur mu kullu ban ku jawya almun kislo na hakili ni tamani ni kata misinya ton ko malgama losini mu ngake man hiji yinki halin betiga man ferel sto fekke man nyoti bari ta fan khado ifanye ki ka fero stole fero in fanan soto kan imam fero yinki khaira kutide itata in fanan ki ala kutaran kutalati hi se yebebe fi ghairi ta'ati allah tade bal fi ma'siyati allah biske ne kitabo ko la gadari ko fi ghairi ta'ati allah wa hamastura bi taji se yebebe la ala kutulo to ala kutu yawlo ha isse bebe altala labbato tanato o muku kutati bara ha yebebe ala kutoto nyinna farmu masibo kutati al mun kislam masibo sfamme bima na hakini ali nasiya ni tenota subhanallahi wa bihamdihi inno to sijawul kin sola mu'min ngaf sabit min al ghana kan al siya bari ni man tawo beno do en kanida puisque ni besi triste ni siginya ni tamanya ni bodla ni ganga belela bara me atinya fusi me atinya na hidia fa ni me continue ikanida tolo ale kenye baro bedu sunkaro batabala min yidan sunkaro to kata I hala kamali nyin kono ya lunnal manyin ka ko sunkaro tilitan na bangani karo nyin tilitan folo da mangafsa man lunna de fa ko nyin tiltan folo yin nafsa sunkaro tiltan na bangati ikome sunkaro sutan na banga oto hafsa nyin sol fananti ha tugu nyin tiltan folo yin tilo beto fismante ba telekono sunkaro tiltan na banga so beto fismante bol frankono donc sunkaro tiltan na banga solu wala hafsa so beti ikome nyin tiltan folo yin fanafsa tilo beti nyamina subhanallah na hakili nyin sena hita dan femmi mena fo sanisa ite hila net kombe kodili mbesala herna folo nsena sifake subhanallah ya hanyin kilin lonne wato intase minyi nyema ni altala ga khairo gundala ka bugoli alihi mirala don salo naseno dunni ni khaira kutatema puisque wato فين ما داها ولا نيغا بركو ديلا وغطو بنتو يغا على كانت والله على الحبركو لاتو مغسي تسجل إنسان أخا خير ولم مغو بيتي ليرف لا تنباكونا أنت فسلا كوري تفنور أنت فسلت لسعارو تين كوما نمانا كودو تين ليرف لا ستنبالا أنت فسلا توما منا ليرف لين كونو لا نابي كودو لنينينا كو كندو تاسا كو سابان كفاتو موتال ترى سباركو لا لي وغطو المباركو لا لنا وغطولتو المنكلن وغطولو بونيا لاتي الكلامتولا إذا من ميلة ني خاتو سينما يا خاتو سيني جندما دون غالو في سنة كنا بوتو تيل كونتين دينمو يا سونكارو ينامينو يا تلبيس تباس تخبركونسو نينتانيا حسياوتي يبقى فرجا كنت الدانتا سبحان الله بما تخا وفي صحيح مسلم عن أبي طلحة اليعمري قال لقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت أخبرني بعمل أعمله يدخلني الله به الجنة أو قال قلت بأحب الأعمال إلى الله فسكت ثم سألته فسكت ثم سألته الثالثة فقال سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال عليك بكثرة السجود لله فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفع الله بك درجة وحط عنك بها خطيئة سبحان الله أبو طلحة اليعمري أكم بنت ثوبان ني ثوبان لبنت ثوبان إنمو الكيل المولى دوت عليه الصلاة والسلام من ني الكيل ها تركس للندو أكيبك أسلم من ثوبان أكوني بوتا إلى وقت ميس تنما أسنتورو
asan toro betege nyante lali kay to dina botan jeri be sagila ha bayla tunanga mo san toro kunna tamira le arjanna mu darajo leti ngalo kila le be darajo be santo nin tolta ta dum arjanna ite be dingira do to be dingira do nte be jele nyadi alla kila alayhi salatu wassalam akoni min ya ala labatu walni annabiyum wallam algamalusin akoto ini te fatane comme ini man fatan dunya nyamina ini te fatan algamoya hani man konta fil sawban algamalusin mbelemu nte fatanna ikome man fatan dunya nyamina alla kila hadiyo masigola ante comme sawban dromde muhammu ni bulata muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ina tal algamalusin akala la fonisri asiya wotile kuite ben jele nyadi konta fil jalta la law ko bel sonya tabu e darajo sitila darajo to do mo gol sa altala jele e be lori lo lingira to do ma fo do en ki sobo be le dia ila baru kasabo ila mu'mina kasabo min diti ma o kasabo hafutan alala e be de hamul sotola alala sawuto altala no tel ko be sawan ko ni tolha ko konni sauban benta nkayen kon khibaru barala puisque sauban mo alla kila al isratu sallam le jimbara ko to sigilalt ani khayra sifa in kuma sifa me fata inyalo hakili ma du bara nyanto ya halu ko ni alla kila me fata fa kuma do meje jo atadun lam takum minna qualité mo mi ngakila la jimi non to mi baldi bra ko to la tari bela akbara nimbara tala al sanad wa jannala hakka bi arjanna jinna وقال قلت ننت انكو روايه كينياتو ننت كوتو اكو باحب الاعمال الى الله راوي كو ننت كاكو كبارو بي من دي علي عسابارو بيت يمكم بالك ده فسكت ثوبان هيلو اكوتا هيدي ثم سالته فسكت ناتاني نكاتبون ثوبان هيدي ثم سألته الثالثة ناتني سبن نغوتو فقال سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكيد نين كامين مكيل عليه الصلاة والسلام فنان نين كالي نين كارونا سيقولوا نين ترمبي لحموتو بتجي نسار جنة سنيا ده كسي جهنم فقال عليك بكثرة السجود لله عليك بكثرة السجود لله أقمبتا iya mari sujudu sama ngale ale akoto sujudu la siya ale salu la siya ale fa innaka ite ina lakum kenya to ni muta'kidul fa innaka ite la tasjud ime sujudu ke lillahi ale sajila sujudu la illa rafa'aka Allah biha daraja fu alihi koto ta sujudina لا إله إلا الله وحط عنك بها خطيئة الجنوب دو خفر إيما إلى سجودنا ولكن ابن القيم هاي نكتوتا أقولين دمو حالون تما منا بتا فندا دو دغو من بجي لا كان نيمة خير كوتو أما فندا لولي برا أكيكو ده إكان تاكي سالي سونيا لات أكوتو من بسلا أصندومين تيغا ikana sali lonna luko nin kototo iko ko mo min se sali a hakkilon te saloka a den fo munna iko min darsu dam tamim mawlum amalul qalb a den fo amalul qalbi la sondome la baro o man tara sufo la harakatu into sufo be ruko ni sujudo ni fungo min kala sondome man tarato lonna luko nin kototo iko ko ليرال بيين إلى السلو تو براجيتو يخمين كسبندي حكيلولا يخمين كسبندي حكيلولا أكوتو يحكيلو تتجان إبن من سالي كان كيجي سالي على لي يجلور على النياكوتو يجي سيدو إنكال على لي يغو من يلي بلا روكي إلى السلو وعطوتو وكسبو الميتان نو تارك من تتنتي إلى السلو مومين وسلو ميستو ناكتا من تكلنتي من تتنغتو إبتا من تكلين ستو من تكونتو من كونتو ينبيبتا برو خيما nyimbe bata kasara na hakili jamu akani haja nyajede wala akeni ko fota kila lukita alayhi salatu wassalam hakila lasimma ko nganyinke bari milo non de ay konyen kadu nyinke imilo no
aluba kele nyamina ko na tasabatu laka min tagata bo woma womo wala sama kasara lingini newo be kamala nje wakati min nabitan ko mislima kende isata la mo nin kur alaya ni kida lu ha kenya min kida se dronta de mislimo le boy ñu xoma misal to ante ikoy be ba flo konte ala kunta kila ko onti yo bara ko to lu kila ha kenya min alayhi salatu wassalam nanta afu ya minna inta ke kan wonya wala hila barul buruha wala hila barul tinya ite be baro min kanurin haki alle yen wonte kontela jande ala ha kanu nyamin na wala be kontela ni la baro man dia alle jom batala ile sujude inte be kele nyaadi ile rukon mo gol ben kele nyaadi ile sungo mo gol ba kele nyaadi mo wonte dunya min be batoko fo shentan tuta min na hafan ke ko be kudoko hari se mo kele na sisa bato be ka e mun kela mo la suudiye e mun kele o mun kele la ami koto ta fana hita tinya bar altala hakolemu mo man kan hatul minna ala hakolemu mo man kan hatul minna al mun kelo najira tin halmi ثوبان أنا تنين فوكيه كو كسرة السجود قال لك عليه الصلاة والسلام كو هو الفاين كا هو السيا أمي السجود كي فالتا لها كوتو تا سجودنا نون تحجربو غفراي سجودنا نسا فمبارين والله حدي نتار كان نستولا حديث مي قولا بارا حديث مي قولا كان كيكون حجتوتي حديث مي قولا بارا نيما أركان كان سوتو أركان ناني ني هو سوتو ما شاء الله الكيل عليه الصلاة والسلام قال تعالى كو جون أركان ناني ديما تلو كون فولوتو ني سيكوريزي تلو توتو ني وسا إلى تلو توتو إبتا ولا خاستو إبتا كيسوستو ولكن يبي ياسلا لمنا ولا أركان ناني كتا يهوب ليلا كونتيتو إلى أذكارو اللي كانوا باي بل ولا حال كان ناني كتا يهوب فرنب ليلا كونتيتو الترى بتجارانتي تي كاسي لكيسي المنا كيسي لا انت سلا دي كو كيسو درم كيس سلو مو باتولتي عليه بل نين فرام باتو اكوتو ايل بارو كان تا كنت يا رزاق درو لفت كودو لا ترى بولي اسك منافقوتي اي حكني حكي بار لا تي علي نين تراكونو انتو يلا ولا حامي اني بيبي اسلم من ولا حصلي انت اذا حكيو يا تلين على لا كيو يا حالتين على لا ala mu batu talati hakan ni ha batu walla halale nimbe walla ha kollale ko yin fana sakiye bari ta kana walla hasal ku fonsa kisi ikana sun fonsa kisi ikana fa konsa godo sto akolo kana kila intere kamma intere nyul ba kollale iba kele alle la dinya kalama biska hadi ale salatul awabin subhanallah alle kila atolo nyala alayhi salatu wassalam mboto salul siya kemin fana الأوابين ساجلالو فن ساجلالو التالما توبو سابولا مؤمن يا سابولا سون سابولا بون إنت كيف أنا إنت مين إلا فرسلو أواجب ما بيكون لمسيروتو إكنا سون تكبيرة الإحرام هيدا مسيروتو لونو تولوتو سكو بيلونو إنا لولي لونا لكو سلفو دولكو كم مغولو منتجي londi nyini na fambato foi lei je kene be safu ko ma be salo to sarana aljanna mede jama ya ko assalamu alaykum la wato be idal mukarramo idal mu londi nyini nati ni hinyal kan tumare sta tra be salo to sarana demi muhammadinde nyin do drum mu nabu wala kunu d'accord mbato nyaaje kunu ko mbato nyaaje ba lolu salto sara nyimma se bade manti mo akan ni hi buri gamma lonna dum ise ko bel korosi hale nya koto itel halo ni se sonta ni meso hadith kuta abu daud hammin fillah بعض ازواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجه ويوم عاشوراء و3 ايام من كل شهر أول 2 من الشهر والخميس صححه الألباني رحمه الله كل خير متعلقين على الجنبا دوم عليه الصلاة والسلام رضي الله تعالى عنها أكون مسونينكو كل كيل عليه الصلاة والسلام أترنس ذو الحجة ينتلي كونونتو سنة
akoto hata damu to han yawm arafa asa yawm ashura fanan sunne asettili saba fanan sunne karo kono asetteli nga folo fanan sun karo to ani arhamuso bon alasa ande kila al muntali sallallahu alaihi wasallam atamam bara sifa nyinu tuge itahana ibulu tegala imam fenkato afuta min yanko ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar akum mu'min jurubu ghafarta min tambitanin binari wala baro legenti itele junubi ko khasele khaira koti londin tibulu e min kelabe to basani presque ile londi le meni londi ni wado ile musique le me khasiya ile sigile tambu khasiya imolla subhanallah ito nyaade jula yala jula jakhulu jula jakhu mangalu misal to mo trembe kawndol tambila atesta sigi tanta ha atintinti lo honka ha jense mo holla na hakili hadama di makini kinir mbala muntu wallahi masibun tumbala munti abe mo holen ki etlo dunya janne abe mo holien konin kuman bo kumin to be ko sin ko kunta wala to abe mo holen kolta la dietal ala kuto ko pista bata siya abe mo holen koni ala mam mim mutahita tinya sur place ko kunta wala to butu na hakili nge sigo la me mo haram walati sigo gago mo haram walati sigila mo haram walati sigila la dema mo haram walati sigo le jense mo haram walati sigo ni nambaru abe nambara isile ita man danyimma itulo haramo e hadan wo mo ya ta halama puisque iban lafta la mela iyo man dan wo ma akoto ha ikome mo mbavle ko nga ala la dimi nga ala la mone ita tinya lungo dongolo misal to atala ko ki kaninke mbatalo hadite misal to akoto te kollen jurumude hafko ita kana sigol ma bisa hadiya wonte de bari mbatalo yimi fanga bona abule la ham fo sabola bari den tambi kuta de mamunti ha aki asanki lol ta tola jensene mo holla akoto munti nyin koto munti akoto ale dimingama ibe min kelale ho kala wala hate ni min wulta nya fatama yele mala kumme wala kola ni min wulta nya fatama yele kumme ase ko kele ha anyama jahu yake ala kuto darajo lem lonnal ko ala len no khaya hadafa no marsha ba mi kasara sai asile dugundi fi sagi ko ni ga imo lesa do bel qono kila do be kondo kila do bel qono karankan kila do be musabaqatul kila dolu be sigo kila dolu be théâtre kila be bi ta kila dolu be masibo kan le kambile ñu xon nani kangalu misal to ñu xon nano mil de kele siti kan ni manno akoda bulala tilo nyinu kono ala kuto wakati da golinga to masibo kutale bato ala kuto wakati da golinga to masibo kutale bato ala mun kisila ala kuto no robema a imagine ite mannen rike imitenani ya adonani ite hanani ronyi le no honka hajin sen dunya la muhol nata kumato min be kumata into le pourcentage ba beto ida barajo be min to min sen be kunu harafota ko kila barajo le bibulu ban so jele kitabo dol kon le ko kitabu furim banyinu faninya ma dending faninya tinti arabu fi ringal ta shentan arabu ke ba milu tulute ni fi tawal hakika bo milike samele ko alla kila alayhi salatu wasalam ko dona alla kila alayhi salatu wasalam ka ko kontel meju moston tel be jamina kala kila na to do ngabula ko ni haynke mali se min barajo sto isanne be molu barajo sto hande mol mada hakul mada isanje kitabo dol kono isanne be mo karsa barajo sto isen jibril barajo sto isen mikael barajo sto subhanallah kila selo ekele nyaade alayhi salatu wasalam ni ta be barajo sto wala fman tabi to kunna min tosile biski hakilo mo ko fa makane hakilo kara misal to ita hamsa kila ta alayhi salatu wasalam ya hamsa ibrahim ya hamsa isati islete mu islam bo be ta wala ba ghufra lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara min dhanbi awani setu le do buli ibuli sabata la min yin kortela wallahi ta fem fo kam wa tinyaro keka isatra bilari indela abi tinyaro ke kan khibaro ne kan khibaro ni hakili ma me songa to hadlon din tidu
hadlon din tibdo hakil ma me sonto bari khani ngi sifa dolbe mo holto khani ngi sifa dolbe mo holto alal ha degré lo hakke mo holbe algama ko ni minimiser khablis ngoto abe mo hole ko talele mo wosino kafir ya sotola kuba be ko sifa en fon sabole no misal to tellement que mo honi limani abata gigi yobe abe ko du kala teden na fon ma bara mo hol fanto sula ala kuto bari nyate misal to ni hado na ni sokoto jang mo tan na xame mo ko tan ñu la dino le dimi e man so ngala bola e hatu jang ni be tala minto asator junubo batal doya fitino batal doya bar mo ko tan ñu lu masibon tungo ila salman saha ni na ta dina saha ne ko habiya ni na ta dino ta haba alla kitabu ko habiya ata fongo me bim 1% kenon ni na to ko habiya mun bata bulla dinan tabu asenyinne ta sondome ni kodu alala istondome seke mankusu lati mankusu akota se kundunne minga kahate kunyi mati te soje kujo kolati minga kahate kujo kolati itse do kunyi malti wose ke bo sondome la butu misal to ate senyinta haynje sen jamala misal to ni jama hayneme ningi ni kasay ete ta tono keta muntinto na fode ibati sigila bun kono ibati nje se mo kemela ya karsal nani ha fana ni hanana ni d'accord ete jine misil mo dole ngay bo jense ha misil mo do ngay bo le yirwa eta isigela bungo le de it korta jense na sile nyinga mun kete a mun kiye inata gorol dima ba me gori ngella o mansto dole hikili hima to o mansto ya dole le place kan o mansto dole ketile kenya kan fusi malle ka fu masibo millatika imma jangaru ma hana sini hita tinya non ta konto filma do hana non ti jus farodo isma sibo jus faro min de molka ni mo hokata mu'minoti ila mu'mini ya sahata iba ala kuto milkela ibn al-qayyim ko altara sa fam babo to janne imma din saya imma lettiga golengalu ifate to non tele na fulo to non tele ko do to o masibo misra be misra samane kan adu mes porteno na hakile mo sta nambaro sa ifanga ye o moy dolbe nambaro mil to tege kan to no le bi ye ngato har to non tense milla nambaro imma barke nyaba le be da hamuni dolle ke kan alafta ku dolle ni godol ma sa sunya ata godol do mu janna kamran ba fugo nsa ka ba kel kamran ba ko le ba ko lafta kamran ba alafta ku kurngona pistas ko ga hamu stali sibalu bari titani kuma la tambonye da hamu jama bento ni dun se do kala masibu hasiya do infanti na hakilin ya Allah kila alayhi salatu wassalam akum gosa kuma kan kilin fola kuma kan kilin nyingi sukulu jahannama sambi wurula jahannama sabbi wurula ite min dun keta hakuma kan kilinge ke mo wuli kili mo wuli kan mo wuli ke me halame abi tan kibena al qiyama muflisu la tambidungira ni mi ke ko tambije minna tasalu babul sumu babul zakku babul nakila lu silam alanya alunga fitino la sa fitino ni harabas keta ala kutoti jahangonte ala kutobi ante ala kuto ala ku kelo wali be mutaribe ala kele kanne dino la ala nan nga min toge nyala ise min sedi andol fola jahango be ala kele kanne be ala kelo munti ha ala le dino kele ni hiban ala le kitabu to hiban ala le kitabu dun kelu to hiban kila la sunno alayhi salatu wassalam hiban kila la sunno dun kelu to ila kelo da aljanta alay ese mun no butu na hakili ala sahadi hadun loluma ya hadim musulma setinya ala saha kunyi mumu hoba dingale tinyi mujja hanga dingale te gango de musulmunti ya khab kulam bengale saha ya hadru gi pempete ningi ko la ni pantalon na fu golle saha abatole ko yin be kele gratuitement tenne be tabile tenne altala hadun tato alla kila ko min mali salatu wasalam kamar janna sumota di muso jo nyalo اتلو اللفت يدم موسو يمسيبو مثقال ذرة كرسامة بيدم تها مسيبو خير أفو فتنة مي مكونن نينتو ني فتنة سيتا مغو مينتو إتا أكو فتنة بتا مينتو إتا تكرا مغو كنتن ودولو جي إتا تراتا فو موسو فو مسيبو نتو يمترنغا بولا مسيبو نتو يمترنغا بولا من مباسوتي إتلي دينيو كوينة ولمو نمبروتي لو انت حكوين دفا بسكي أسنو كلا نيغا ترا مغو بولو بي أنتي سابوتو
bara ita bu wala ko nyinti sagoto ifananta sagoto muso be bulu anti sago kala anti sagoto fananta sagoto bari mughol be ko kala alala inya ba kulola ne me testad yahudu yake kitabu kono hakulul mafejenge ibn abbas la kulu lanken bari ko isi bangol etel dun ko ibn abbas muhibbul ummalat isi bangol hanan baro kem holka na hakila anu aslan ala nyaade nyimmu fitino ta me dam mo kilima ala mahala doroma altala ko kali ifanga tanga fitino ma memme si mo kilina doroma ala sa har bar musu horo milu taranse silan isembalu ibe batadum imula ni xamin jas ko sorta kununi na hakilin dunya ta tulam hari samun ke wallahi be to ila foto kilin i fa la kenya hala jinsi ke jar hala sa ni khat ibe dianu ke yin foto ina ikke ila dianu ta bala foto into ba ni mi ke kwa sene ibaito hata ma nyoni kutata min kusanyi na seti atala ho fana lonni asibaito hata ma nyoni kutata min kusanyi na khasiyeti ila makiyaji mina fa مغول كينيا مي توفيقو كي إذا بين صوابو مي كينيا تو وصفتان على الله على سيد بين صوابو دي دوما على دونيما أكومبيني أكانونتي مين على بابي أسا بين صوابو دي ولما هاري كمان تحاجة بين صواباتي بوتوكم أسا بين صوابو دي ولما نمو حاجة يبي على كتلا كويل بدياري لا مثال تنغفسان كو مسول مدو كيل بي بوري كونترول إبي تميلا مسيبو كل مرة كيل بي بوري كونترول يحالون كو البلاو لبي كما كونوا ني فاتين كان إتل ما الجامع البلاو تنبالوتي نون تني مغو حالا مغو نورمال مو مسلم تتنتان بلوما استبوا على الدنيا جني لكن الكالا لبا إتا كوكي مثال تو انت لفتالة تني بيبي نكيكا مبوتو مومنكا هيلو كوينيا نمينجيلو أنا ومكوتو بلانتي قلتي ين دليلو بيقول عليها حجتو بيقولوا إبا مفلي ماريقوي يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم النار موتون سافو نيوني ني من ساجي لكوي الكوفيو ني غامي قوة مخورو مارين باتنا كتا إخدو سوتاتو كارو إنفاننا أبيتو فني ما دومون تخلق ينفع لغ ينفع انت دنين قلت تاتا مكاني مكلف ولا ميتي إما مكاتا في رستو يا لا rien fait rosto إيش كلام فعلا إيش لا rien فعلا من نيجا بفرنتيري تبي جمال السفاين كا بيسك وقته إننا ميرسي لا rien فعلا إميل لا rien فعلا من نيجا بيتي مغوها لا rien فعلا إفهم هاكن نتجي فعلا ولا نيجا بيتي لونا بيت خطوما إفهم لا rien فعلا إفهم لا rien bari medin girato ite fanga me la rien fanga ja asubol sitara mo min sa fanga fanye dingira do to anya be la rien la sa fanga fanye o man kan la rien ni natam bile jamane kutaka ko la ta afaji hatugo ima do woti go beta la rien sifa min sanna asta binya katrin san asta nya kilin san subhanallah hada ma digul be haji ni de bebe godo inaku ni agodo ta do ma 1600 million kila sa wa ke lul ta sa ta fala atunya afale asa fendo kan netiga lo ma min to go sa ho sa ana alba kan la sedo la hasidia bon bari na ta take kuite me nyi fa no jam kili donc condition o bata boji afula nyoro su konongolu wala hado be subo ina se ntoluti puisque konko tolbi tolto bulu mo hol bi jewol se won se tan fo karo e man subo dongi puisque nte subo kunte de mais parce que be subo stolo ni xayim faul tema ha subo tale tema ayo bari le ya futale hato sigi saba sigi kili la dimba sigi kili hadiya sigi kili sadaqo iyo ta subo do se hodi la dimba ma ni wala mo ya subo yin fa su wa hafi sayyan wa al halul ka puisque condition min ba ya wonte sotori katay khali rien faha le rien tani lulo stoman habodoto santani sago man habodoto bani asantani lulo soto sona fala le rien faha ni khasan tani lulo station le rien fala le rien faha ikani lo idinga fananya ikara fa fungo na borotiga ide bunkela akoto idinga bestara ko yimmin bolate hali bedu na lamito ala le jene nyim bole dinga kono ka lafta hake ittihadu nyim bedu ni dinga la ku gamanto
ya no fi dinga fanga la ko be to ben nga musara ko ne tina ya musara ko to ita de do mo de kan fa kan mo ko hasara ko konto ta wato ni mingi lo nyai bati ke ga koti harata tina le tabat ke ga koti bari jawu ya jang ko men ngamin fo jawu ya no ko ningal puisque min bi jawu ya ka amalu ka bi jawu ya kan ne bara jile fo la minna jawu le se mo le fo nyinna puisque jile fo le khaira bal mo ni be ko ke ko to do na ta to tiye bulu e fa ngi taw khada blona akoto ntar ki bata bara justo ngane te ba masaya puisque imam force khabla ko لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق إمن كم بلا مغو ثم من نيبي التار البطلة مغو من في التار البطلة قبل مغو كمان كم كلا يا كان هيلا باراني ماكي مسوها كان حالا باراني ماكي كي كان حالا باراني ماكي كان لو نقولنا في عفو كي فونغو كي كافي مسوها سرقو بو كي كافي مسوها باراني ماكي موسنا تدو نيا كونو جانتونو ngatu bungo la ngatu dal to ben na finetre batakat fongo mosi se bangoto subhanallah na kilin alin ngane bun kendo lo aljama bun ngado ni xam min jolo le lam xol to ñinne mu ko kendo ti ñinne mu ko kendo ti la xiyanga ñi e kana so ñingi da ni xal la xiyanga soto misal to ni ba fa xala sule min ba sanna ya kata ha suri ala ya sa la ya de ngabe be sa photo le e kana du mo min sa ki man danne kana du mo sa wul sakal sa kene ba na ki sa jendo wala ko man danna kala bante la départ la joti iman lanna il lafta ngijo la la li yatma'inna qalbi ngijo hamasigi la bi de broma ko mar go ngijo hamasigi o be daru wala fa beti ni mo ko tan ko lafta ngela mfanga talabo et sa ko kaka naje mboto ibe whatsapp yi ni min kusan photo kambola ibe fancy va ibe filmage lo la neto atigo haje entièrement alko halala haje entièrement alko halala halu kala yang nyakilinte binya katrinte sin katrinte ala ba atama yaba ka filme atama do ko matal la yang de mo nyala fal nyani me fono mo min nyala la yang be fala mo bin fara nyala puisque ko be sa fiable ko ni ro ke inshallah abat ke ko me ke fa la yang nyim fa bon alla kila alayhi salatu wassalam hadithu luto أكو ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء لمن البخاري له حديث انتو ابن عباس له حديثه أقول لك لها بن عليه الصلاة والسلام أكو لنتكيرين لنتكيرين لنكيرين baranyima lungo minuto ahadi aleye hasia lungo nyinuti tilitan folo nge mintote al mun kharjigela tilitan e baranyima la al mun kisla barakunulo na hakilinga barakunumo a maximum be mintobi don se na tambi barakunumo min jam tarimbi afambaye minto afambaye munto ay munto. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ما شاء الله ما شاء الله انت تنبلا من بارك كرو فام باب التليفون ينتو تليفون يدولو هاد دوغيتو نادونجي دوغيتو تلمن كي تعرف عافتا ابتا بلاس دو سوتو يكون نيكونو يكومي نين تيمين نا مان تيمين على تيمين وقتو تايمين كالا تليفون يباتو بلاس سوتو كون نيكونو بوزو يباتو بلاس سوتو كون نيكونو ساي نا التليفون يفتح بدنا جوغيتو اي تم من كيلو ساعه تورولي اسا ممكن اسا التليفون دونكم الله بتم الاكرانا الله الرحمن بتم الاكرانا الرحيم الترى تقول بتم الاكرانا هذا سنونا وانا تبل باتي انا بتمنا الف هاي التليفون يكوت من بتم خبارو الصند مي بتتينا انت فقدم فتح الممكن سي البوليس لو كنتوما نا هكلين هاري جوغيتو جاي تيارو كي جوغيتو جا نو تتوفو ديغلا بار جوغيتو جا مراج نا تيارو كي alunga silang alanya nje wakati minto wakati ma wakati beto mahamere doti ni manke imam bara ni makeno e fanga to muta bara kurungu made bara kurungu sai e comme chef fati jana fanya minna afam babe telephone leto ale saade e belan laranto telephone en bibu dugtalama telephone en bibu telephone se doli si nyala foni sino o hi ketwala telephone se doli si le nyala foni sino o hi la ketwala nin ka wando na ta ciwa sora tambi khibaro ka karsal na nibi
moro yatma'innu qalbu asisi gi moro faset te premier be ngamal ni al-sinati min al-bata usigrati la hasinyato be hakida hamo batana ninne mu da hamo tate al babina le binge sene mo la hakiliro dam tay fana ko masine aseno leer fula leer saba kumo kela ajene khibaro mimbe inyaro seye bebe nyato se kasara nyaar sfat la sahat goma se kasara nyaar sahat gobulu misal to nyin khibaro le me si kasaro aja seye bebe lawolto nyin khibaro tambo aja seye bebe lawolto nyin fanne tambi ko la hayne tambi min wani farmena ko malale yalo min tambita al kema awasa asinu kilisina jetullahu lahu to hasino wasinka na akili atur se khair ma kono na la dugo kono alunga silan alanya alla kila alayhi salatu wassalam kabra hay fo saybul kayen ko alla kila alayhi salatu wassalam bis kabra jihadu tonofi akoy ikayen ko jihadu fana hamza jihadu fananti akoto tilikanga nyimbaro la hafisa nyimbara nyima la hafisa jihadu fananti qala wala jihad jihadu man fisa bara nyima iti min bekel waxtu kono ko jihadu jat man fisati illa rajulun fuki kilin kharaja bi nafsi min bota fangati amang jihadu financé de afanga le bota fangati har go tigolo mu puisque différence beno ka sa go do ba man so taxala ni mbota le afangati wa malihi alana fulu fana hala jihadu iko be sen Ousmane Sabal haminke radiyallahu ta'ala anhu ثم لم يرجع en condition من ذلك بشيء aman sagi afangati aman sagi na fulutani min tahta mo min ko tutato Kenya spanka wala nit nyimba la ilaha illallah eskalbi albi lulla tugiri ila bara nyima tili tanga nyin kono kuntu la min ko tutato anala na fulu ngabsan ko banna la munti ni mudunya be bannati am ko jihadu ahala godo be masiti milia ahala ko to hajin sen halal ha ke domoti atata ko mon bato na fulu mon bato wale labaro sara ni nyimbaro ni wato nyimbara la sara hakili na hakili ni mawajibi eta maki aka hato ama wajibi maki ku wato ama wajibi maki la godo be to ime wuli ihasali alaye ikhalo karam alaye ya subhanallahi karam alaye ya fismantan soto ni min fota fismantan sifai ne wallahi kasara dun kelo mbakan kali alala wallahi ni min fota tilitanga nyin tono la kasara dun kelo hari masika fu ibulato ya hanu hafu kasaro bata damta biske mo mele fa alde ko bara ni makana bara ni matel wonte garanti ko ibe kan ne khasi ala may baraka ko le ba innamal a'mal bil khawatim ko ba da ban ala bulu mo kan kawe fa ala de nga baro ngel wonta ala yako ya baro min be ka ale amma misqal dharratin si na songo boti nya to bele saro kele ngaminna itulo min nebele mero kelala ida min nedo muro kelala subhanallah al talal ni la kili ite so sarano mboto mo kan sumando kini al tala tema na min foti wuli hake al hi kharjige hi kisi kafriyam hi kisi ala kutala lek hi kotota hi ke mu'mini tamalat mu'mini baralat wati sima ngasi bulte ke fangala sikke fangato de na kini al musilanna alanya alle kila ali sallallahu alaihi wasallam ko fo nyar sahade dum ni ko mo sai ko i hasantansu ha doki nyona non te ni fa sai est-ce que c'est mo wuli kilinto c'est mo kilin fa yel tono mo de fa la ja be si wakal santan sala al ko ko kan to na kini ni fa ma présenter ya a fotel ki xabara ñi make mo min fata ya halal bismanti ya fana man fo ko fa odron al ko ko abatu onte de fismanti ya min bato fi so soto alle ki la salatu wassalam abati ya mari ako akthiru min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid aqadi nasiya la ilaha illa allah ako taja fi amufoja subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر ناكلي نفول السيا إكنا دنون دي إباري مسوكلي إباري كيما كلي إلى مغول كلي إكان سيسينو ملما مل سسوناتو يحال التنبيما يحال التنبي تافرنجي جميل ندوبة تافو الساخر يحال التنبي الدال على الخير كفاعله مغومن بتم بندروك الخير وما
وبيل كوم خيرو نينكيلا ناكلي كاني فان كسالا لكونو إكاني فان كلا هنفنتون لكونو نين سايانا فالموت يأتي بغتة سايا نانا تتسنى لدفعة واحدة أما بقايا موما كونو أنا ميرسلي من نقوم ينفو قال لك عليه الصلاة والسلام أبتها الجامع فميليا موكلين تكيري وليدا بارو كي تاتا iyo ite sila wakati ke kalkaloti na futa ko balu la sako na akili aske ko harjanna dum ine ka mu'mino je astato saldula akilo ba ko ni bi ko ameta salla balu ko en plus hada madil fo le ko be tinyatan mugol tanola muna falato wala ke lonna ko ikum mugo beto kasarli min ngala aljama gaga ala dunyaye bal min be kasar limoti min ngala aljama gaga atano la dunya wal dem tante misal to lite hisgi balo no sagola salu wato kamiti ko to no min je balo en to onte silite mi sa mele ko milliard ko yimata ka milliardaire ana darasun te sil harata mi to mi konto ni a konto fa mi lam ami so fa ni bulo to ba me bulo fa di bu tanta bu etane fa fa oye hila salu tuji hila sugu tuji hila kol tuji hila bias jangal la wulo kamma na akili al muhakkil kendo di lam al muhakkil kendo di lam alla kila alayhi salatu wassalam ako inna sawma arafa ahtasibu ala allah an yukaffira bihi السنة التي قبلها والتي بعدها أقوم بجيجري يوم عرفة أقول من ناسو أقوم ببراجين التالا بولا فاسي خفرو كني سنغلا كوتو من تنبتا يعني عرفة بينالا أنا من تنبتا من أقولتو إن صوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر به السنة التي قبله والتي بعده يعني والتي قبله والتي بعده بجيجري التالا سي خفرو كسنغ من تنبتا يعني عرفة يسيلا أني سنغ من الجنة عرفة يسيلا إيالا عرفة نين جيبو جن لا توي لكنا إتا من préparer عرفة نو نينجي puisque se préparer لكو عرفة مينا تسوى هاي لكو بلا ما عرفة تكودي نيمي كي كوراسة نيمان كوكي إبي préparer عرفة هني عرفة انت لو n'importe كيتي تلي كمسة بتلي بي وورو بيتو في سمانتل مو عرفتي كلي ني عرفة ينتم بتمالو ني عرفة كتابيس إتر للدنيا ننتل تنفولو ينتم بتمالو ننتل تن يسوى بيتر للدنيا ننسون كارو ينتم بتمالو ننسون كارو يسوى بيتر للدنيا موسى تلون فنسفا إلا حكيلي ما ستلون فنسفا إلا مثال تو لونو مين أكيلي بارو سنو أكيلي كومي سانكيلي بارو إتا تلون لونو لا هنا بارو لا ما سنا ممكن أني على كتب ناكل لون سنا علينا عرف لون سبريبارا كمله عرف لون إنه برنامج موتي عرف لون رانديفو جام مبلو عرف لون مبلو سبحان الله يخابيل له إيه لا عرفك يكون عرفة ننسخه إيه صوته حسينه بدي نيلا سينه من صوته يا كتا سبحانه كان يدم مستروتو ده إتكي نيلا سينه من صوته يا كتا إيه سينه بان جنو ولا هذا تنبلا جنين ديزر حكي فاتي ناكلي أنا موتر لمن ودم من القرآن كر من صدقة من تسبيح من تحليل من استغفار الصفة بأنا سلي ولا هاركنتا رواتب صلواتو يخدو ينتو نورا بنا السيلة يخلي كلين تويني تلبو يوتيما ناكلي يبولو يلوري عليه inti bulo lo ale marin so ibur man to hadu ila bumula wonte de ihilo isiga kamma bulo lo ale leri killing ibi dala kasla ila dala kaso yin ada khanyin lolne mo mi farina ta min dikilin jabulo ko rita hi ibur ta tay ana telefon mutahalat lo moro leri kil telefon den ninga bulo na akumote ka bulo lo ale nyamna bur man to bote bulo lo ale hammo fem bila be fanyima to dan karinta to فهمو فين نابيلا مسلم ولا دويه جنغرتو لا دويه فريلو يا دويه بارين لين كاندولا يا دويه الى دوله فتنه لا سالا يا دوا خيرو جوجي خدوالا ناكلين ني غانينكي والله تميكي كوم من مينكي ني بوتالو ينفنانتو
i juso me nimi so soto lu en ko to lu kili na dum ni ma nyin kanje min folie wolu mo soho ma ni khana khasi ni mu'mina bi juso to wolu mo soho ma isi fa jala go damta ni bi ke ko hansan kili bi fa jala gila parce que mal ni se arfa ko tam itaha kumome misal to min ngani net alu si tanya men khale sin ko to ko lambe ko ni mesilo ben akambita nada arfa ko tam ko lam ni nimiso mi muta mbote ha sikale mu'mini atode ni sikko mi muta ya sikale mu ha tugo ni baqiya na dun tam hoto feme min se tono wulu dino ta hajun tato ima bule bulu bay bunu salulu ge tono ko hajun toto astarata no baro to bana haju fu tato abe min kela action to kenala wonta kono mboto ite min ko arjanna almarjanna dilam mako aljanna soto dingira legend ite min sabu wato ni ko kalmu se jahannama amina mboto jahannama matanganya legend ni man no ile kala buto yam kala ni masibo kol sita ya tanya tongoti ni kayra kol sita sinu wala ba na hakili kan so made ala munsilanna alanya al akh haruna mani ustad haruna mani قال التفسير دول ما بنداينا ني عرف بنتا لونوتي فتنا كتا من لون من سوما مدونا بيدي تايتو دان نلقى كما اكاسات ما انفو برا واتو تنبيتا من ابولالا احكمو ميل فو دان ولا بساخري احمون فو ني عرف بنتا لونولونتي اشورو بنتا لونولونتي اكوتو sun ile sunnungolu idar tamilu sunna wajibi mato nafila mato fatando kete lungo min bela wonte lungo nyilto misal to ki kala dungo kilinsu arfa tata ben dungo kilinti asu e kana sibito kilinsu arfa bento te nota asro bento ti nota taso bento ta asu akoto lungo min fatando keta sungoma ite man arfa sun ite man sibito sun kama ita hila arafa la sun ita ma ashura sun ita ma fungo jumo sun kama iha ashura la sun akoto ita hila lungo la sun lungo min sun e makalun alla kila alayhi salatu wassalam amol to sun lungo min sun ita lungo la sun ita man yin sun ko ba ko sibito ma alla kila ma sun alayhi salatu wassalam ko ba ko jumo ma alla kila ma sun alayhi salatu wassalam mba fa hamu fiye isana me dingira sama ni lonna luhi nyon so ni fungo arfa benta sibitoti man kan sunna ni arfa benta jumoti man kan sunna ni arfa benta dimasti man kan sunna subhanallah lonna luhi so ko wato dulu ita mun soto so into ita londo hida min toja ile londa hida min toja puisque au moins ita man kusan koy na bola milu kusangala bola o mo oflana ata ibe kunto hakili londo ikumata ita tuka ko maja ita man kusan bulala don be sawabo kan yilu fuloto ni mu masigo balti lonni ni ngato masigo balti lonni ni ngato misal to ita me ala bono bar bo fulo min dina mutate isenyilu ken ise sawabo dile mo wakil mano nyinna hakan hake londi ni dala bag habuti ila sawaban diro injam ni fanan keta lonna tilum min be to sawabo ka bari nin lonna fle nyon soso min be tala silo contraire kawnya ko ba ko lonna entatoma hakili sifa min jala suul fahmi sastata hakili sifa la sata lonna min jenkala nyinte mukhalifun tenti bal nyini bula koto bal ite min je koyin na sahala ite tata wotti go tama al hadu inkan ite alo kumo le mela isa wala ko hakiu ago ko nyin fanan betenne mo ni bele mero la ya kan na hakiu ya sawabu de min to nyin fulo bulu nin ko dan ko Sheikh Al-Albani rahimahullah Sheikh Ibn Baz ngabu ko nyil fulo be lonna e be sunna karmo be nyil fulo be ta kuma kuduma ngale kuma ta min man ta me okeno ita fana me okeno bari nyil fulo don ta musawaboti la ta hadithu miltina ya hal jurma ni honka don ta musawaboti nyin ko ton te ki hakili na boy bara ko to lo mu i fanga dari ya halon haf ko hakili ni ma bi da mi se sawabu nyaje sawaboti nsafu nyoko nye alla kila alayhi salatu wassalam alsa haditha do telima muslima min fillah kalu kana sun karma kono ngosun ha do ki sun karula etolo no de alu kana sun karma kono ngosun ha do ki sun karula folun aldarta min sunna la ilaha illallah ni mu dalila balati bundana
فولون ألنا تمسون مثال تو إلى همسو ولا كاتك إلى همسو ننت إلى تنين ولا كاتك فاصلوتي سونكر مكونو نسونكر وتما إنت إلى همسو لسو إيه إلى تنين لسو إنت من ينسون كو سونكر مكونو نسونكر وجوكي جوانا اللي كيلا بقول ما عليه الصلاة والسلام كفولون ألنا تمسون نكتما أفوان ينتلن كن مارينا حديث دو الفرنتو أركنا سبيتو درونسو نا حديثو تحت السبتي فولون يكون عندنا من فسون كرما كون أنتجان ألدرت من سنة يكون عرفة ألدرت من سنة يكون عاشوراء ألدرت من سنة يكون أيام البيض أني سوالو سبحان الله ناكلين المنكل المفهم المنديمال المكسل المنتنقل المهجاب المستطرلا المكنا ديال المكسل كنا بوا من بين مين خير كوت المستوصن يالني المنديمال عندي ما بوه كالتلا كلنتي اللهم رب صل على آمين آمين دم المدوى جابر المدوى البيجابر الممتلأ نعم راجلا المبرجوني المينكلي أرجنو كمارجي جنمن لون كارو ركوتو ماركو مم فمتنا كوتو كاتو مم بيجنا مم ماركو الميتا ترلا بير بروسوتال تو ماركي جمي جانو بولبال الكيام المسلمين ماركي المهم تمل بنان نورا المهم كماركي المهم بالنسبة من نبتول تلوم بالنسبة من نبارو فمتنتو الدنيا والآخرة نبارو لماركي ما بيكلم يبارا خمسة لمتي الله بيكلم صلى الله عليه وسلم المحمد يارو كليه المسكت إن لي لما رجع ربنا أكيد في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة صلى الله عليه وسلم نعم على من ترانا نعم على من فرنا كلا أمينا سخاكا أبارنا في نعم على ما برجع كلامي على ما كلام عليه جل في الفردوس نعم اللهم رب صل على محمد صلى الله عليه وسلم نعم نشهد ما براجلا نعم ما بيننا بي ارجلنا نعم امين جوبا المكلم كانوا امين كانوا انا كفرني مو المكلم نعم جل كفروا المكلم بي امين امين بمعنى علم على فعلم بلو نعم آمين توحيد والمعلوم بنجم نعم نمو على كنا مو كردي على كنا مو كردي نعم آمين نعم آمين على كنا مكويلا أسلامو أسلو القرآن كلام على توحيدكم على ما تبتي دبلو نعم الله آمين آمين تلفونو فننا جربو على ما كي سلامة نعم آمين صلى الله عليه وسلم المغفرة تيك لنا اليوم عليكم السلام آمين عليكم السلام آمين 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 aljama ko sita dino ko sita nyina ibaba nyina na hakilin nyina khabilo dogo ya kuntije nga dogo ya la han dogo ya le wontije o kuntije kala mo dogo ya kala mo nani kala mo la sto ibi ko wala jidi na dunya ja misal to sai ni mo do la mo na ta force ko drogue gaga dunya be se dinge ndima ifana ke ba ko ba ka dingal mo ko fa drogue gaga na hakilin ala soso wo kutu kilinga nin kutu wuli kilin nemu wo asiya drogue gago masibo tel dunya da mu ma ke ibu dun kala subhanallah misal to kanso ya dali al ne malama ya hal ko fonye ka bala talibo do bulala dundo ka hakili ko nanari ko nata ka kayen kinya bito subiya inna ka haita ke sabi kononto ke sekeme akoni ki kan dafuro kede akoni ha mo dafu ya hala ko to menti ako ke sabi kononto nin kononto be sagi fangalam kilin necessity go mo siba min jeni fote ni sa kay mo dafula billahi wallahi ni la londo sotole bari halo kudo bi na sita mo bulu mimma ala dino kara aske bulu albalaw la talbalaw mo onti je min ala la kitabo lo min se sikko bula ko ada la dongol toro khatim wala kada khata le fa ala billahi wallahi defur la fulul tata le ban talbe talale
korte ti folo tata la banne talbe tala le yi xam min samba wa tata tuma do wala ke to la kun nadiyati tuma do ke to la kun nadiyati puisque nim mo ha fa yene min fa afata mu'miniyatu yimu daraja bala to bayta min jena faqatan silim ita sel gama pour mu'mini faqala Allahu akbar mu'mini faqala korte o vraiment que amanke fa fananti fa le faqaro wala afa korte le faqaroti khatimu kortelti fa le faqaro wala koto hadi wala koto afa hasa korte puisque korte faqo wakito anin korte le baro kito ol jem o hoy mutal na akili yitele bo dunya mun nafa ida bo dunya mun nafa mo si lo bunda sifa na kite ben indi fanna le piske ndolman masibo me ne mo ni mala mam masibo fanal lo to ni min ngama nigi dunya to tamala le dunya to tamo wala tatana nambarul ta khana tugu mo kunna ndolman nambaro lo ko to malto ya mo je la ta nambaro do ni mnyini si ma fi lugula nyafe hana wala dum misil mo kunna haban ala fula baba kunna biski ila dar kolamu hado baba kanna biski ila dar kolamu hakke nyinga kun jambutu akoto injena lo la solja hakke mo ni ma ya doti mo ni ma entoti ime mo da fuki hakite mo ni malti ime mo fa hakite mo ni malti mo ni ma me mo to na hakilinga lunga silang yawma tubila sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir algamba lungu sinu gullol be lankin maru olungale ni mo ni mamu yiti ala fele ni mo ko kurol mi ta ala fele ni to ni tourme na akili yise mo na famu na parce il kisi sa ya fam a imaginer de itel baro hakenti et tout le janne de puisque mo ole fa antere comme be mo hojil saboter kanne même bari ngel mo adoluti akoto ni mo ko ta jahango ti bari ngel mo ninte khabila kilin kute de ni mo jahango a général ninte khabila tire ha ko soirée mo karamba ala mo jahabila ni mo jahango beleti dafta ko bari ni ma beleti bon misal to a imaginer do biye asayin kara bar wallahi ne ma lo sharia kito ma isa tramo alinya silen naba paraman kito ilo milje volata atele miro to isayin kele no kuntato puisque mi ngadu abulo man kiti fay o ma fay ko danger mu o ma fay ko bongol mo hayta ko kele muti londo bi ni min tulunti la mo bale muti ni min tulise en kena wala ba tagu bara haf ko nambaru al balaw bele sifa yu ba ko ma wallahi mo sifa isinge wasa kuma kan sifa ne me wallahi saktubi hakke adala mo ni mate ne ma min sifa je dugo enka puisque atre malo khalsa dum kele mu bara tebe tan la to wala ki mi da sifa ma akoton te kije mo en sabo telephone go mo sabo te rante khatimo tinna communauté to la communauté to telo de na communauté hata bula kunna mo ti mi nga khatimo na kai mo fananti mi nga ako sabote akoto mo na karlante de ni nga khatimo de mo mo kuru wala ti mo fongolti no puisque mo seno le halondo soto kudo haluhima mo seno le halondo soto kudo haluhima ni min fanga tata kumo me min musawabo ti bambanga ka hisita alama a imagine sile mo hi taw kusifainka ya kusifa ya mo kilim fagala ya mo fula fagala ya mo sabab fagala ya dul bayala ya dul fatangala ya mo sona kil fatangala ya dinga ni babal fatangala na kil fatangala ya qabil fatangala tero hi sebe kento ibadon din kamanni malakul maut hatana ibata dangal ya sotoki ya takkan algiyama min ya kabaro min beke abeta lanken mari jaminna idun ngalo ya min kamanni na kilin moy makin kinirin jalde nyinga min fa wonte makin kinirin jal nyinde de makin kinirin jal adu nyi lobe na le be fanan kilin nama ima problem je mo safo ki bi na akilin tulo to ima la li ibi le mo jelo to ana kuto sifa beni la mo jato la li almum bena sawa assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nonte astaghfirullah nonte la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah puisque bondol bi be mo holte ma ni hajo subhanallah be siyari ni ko me ya susu o min joti woni sigila la munya kan wonta kilinte de ite ta nyin flash mal senema
bon ni be mo si vol tema ni la ilaha illallah la siya wala hafsa parce que la ilaha illallah imam bezo hida gulo bu nyonna ila sibo wato itol tema la ilaha illallah situ ida la karna saybe la ilaha illallah fala afonya be kamalini ida gulo mangu si nyonna iso fola siya wato to ison do me be sitringala ila barol ke ni la baro to fonyor wato no ani la baro to wato minuti comme ça isa le siya wato to ila baro ifana inya kilinga ja koto ibati soto janna abe ke ko me ngafsay ibe mo holbe goduma denga ni san mading nan da mo mading ibe bati tam da hisiti bar la inga kay nja mimme ku ke do wato na akay ko me ngai majri ko me batam ta hasiti ni hi firin goduma den na do be goduma denga la ha ta so ma urala jamu madin na be jamu madin la ta so ma urala ya lo ke o c'est possible sur cette hamadin ku fungo ite batana butum fuiti le saki kono ite hale bar la kanya e bar e haka bar nya nyamin wa ka bar nya min la jaju suma ni bata bar le bar nya alm ben saw ni halon mo gonni al gamal usna me fen no ye wala min musawaboti e ko fati boye wala no onte asa ko beki hade ma dingi ni mo kam no sifa ni tutela amin kam no mi ntabu dan kan to ko sahamuya se mo bule bunda sifa to sahamuya ko to musilang lati silang gangola akoto silang nambarante min ko makelema silang kelente min to memoya akante kuntuna akanta nyimfenga akanta anke mo sifa inta akanta na bokonti to o sahamuya o to ko gangola sahamuya musilang lati donc ile silang ni akanga indi alalma mo akanne ini alal habara ihi ferfeti mo be le folo à 100% ni min benala ihana nyalo alko altara ina altara te makal ku kenon na mo aka aslan wala de puisque ni mo sipa entude mo konti to nyinna mo ninga en kesai abena mo fola altara dum wota ibe mo fola tato mo aka ni ifandi wala betege bon jusula gola kasabo mo aka ni ko tayla dino